Singgih nak lingsir Empu Bradah, sugra pakulun titiang. Duaning puniki titiang ngiring padiangan malih Ratu. Pianak jagi wénten tangkil ring ajeng sané mangkin. Inggih, inggih, medal Palungguh Ratu. Inggih, inggih, durus. Durus medal Palungguh Cokor I Ratu, duaning titiang banyak jagi tangkil ring Ratu sané mangkin. Inggih, durus, durus, durus. Digelis, digelis Palungguh Ratu, medal sané mangkin. Titiang sampun siap. Inggih, titiang. Wadian mijil dadian pacrakan ulun lauk-lauk mari kandang sampun. Inggih, manah madaging. Juraga. Inggih, inggih, titiang parekan Palungguh Ratu. Ri kahanané anu bakti bani kandang lemah tulis kadiang apa katonin. Indik pawicilan sira, Empu Bradah kaya kaya mangké, anu saé, ida alias saé. Yukti, marasa ngok titiang nganten risap puja Ratu. Yukti mulangunin pisan. Kabinawa yukti. Téja duéné adi punika yén wantah angkat atur titiang. Yén alih lantas indik kenah linggih ada lantas initan bina. Sakadi apa né madan griya? Inggih. Yén rereh titiang ring swarga, waluya adi pawayangan Ida Sang Hyang Nilakanta, kénten nyemak atur titiang matur. Sang Hyang Nilakanta. Inggih, Ratu. Ayo kita muji-muji. Nénten purun titiang kadi linggih Ratu. Anu, mangké mari kandang griya apa temadan griya? Kéto kan. Sané kabaos gumanti genah ring griya, napi teges griyané punika? Griya. Griya. Giri ngaran, iya ngaran gunung. Giri kapertama. Iya ngaran gunung. Nggih, gunung. Iya. Iya punika. Ingailan toya. Oh, kénten. Uling dija tekané yéh mubah ling di gunungé. Kénten. Ngono lantas. Inggih. Tan pénak lantas jani cara kajak. Inggih. Ngelah sisia liu dini anu lantas di pasraman. Konyang subakti. Aduh. Aduh, sempati tasnya. Yukti sami. Wénten ring griya nglungsur kaweruhan ring inggih Ratu. Apa juga apa bisa begitu, Bang? Patah daging. Waduh, oke, oke, kuwi kan. Inggih, inggih. Durus, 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 marga, ya. Napi majangelan pamargan Palungguh Singgih Naga Lingsir? Raka. Iya. Ané dangu anu pakun sira Sri Naréndra. Inggih. Sang Maharaja Parikanan Kediri. Betul. Pang bakojo ngalih pusaka né madan Wirdaya Lima. Inggih. Daya Lima. Manut adi sabuh wacana Singgih Naga Lingsir. Titiang nadak sara nangkil mangkin ka griya. Boya ja titiang déwék. Puniki panjak Iratu belin titiang sampun ipun kalapu-lapu, jejeh ipuné, kémaon i anak puniki kantun jagi bakti ring Ratu, nangkil ring ajeng kadi mangkin sampun nyantos, sampun sida ring. Nak mula ya cening ngorin bapa lunga kebo kediran. Inggih, patut. Pusaka mendija panah. Jantos sabos-bos Ida mangkin jagi matur ring Singgih Naga Lingsir, Ratu, Ratu. Om Swastiastu, pangastungkara. Waduh. Nanakku. Pamula tiang yang tebak pariang tebak. Waktu sampun bapa tarima. Iya, kita mangkin dateng maring kandang lemah tulis matiang marang. Itu amoleh aket. Matur, matur, Ratu, matur. Nénten lempas kadi bisama. Wénten suécan Betara lelangi sida ngamolihang nircaya lingga, niscaya lingga. Nénten akéh titiang matur ring anggan aji. Riantukan geguat sané buatang sampun wénten ring ajeng kadi mangkin atur ring Singgih Aji. Ratu Aji, duaning Aji pinaka murdaning jagat lemah tulus. Titiang putra suputra Sadu Gunawan putran Aji, warih Aji, tur maning atepung makeber titiang tan purun ring linggih Aji. Duaning puniki yén dados antuk niki titiang bakti ring linggih Aji tur maning pacang yasang jagat duéné mangda sida senang séhat bahagia jagat duéné Aji. Pamekasné mangkin angayu bagia manah titiang. Suryaning mangkin niki sané apian Aji. Nircaya lingga, niscaya lingga, katur ring linggih Aji. Waduh. Waduh, wau, wau. Durus Aji. Mangkin durusang. Aji. Risampun titiang ngamolihang nircaya lingga, niscaya lingga, katur ring linggih Aji. Titiang anggén Aji tambet putra riki ring jagat lemah tulus. Yén dados antuk titiang, waspada Aji. Duaning sira malu nakéng dirah kaliwat sakti, nglarang Luh Ngesti Anrangjana, mangda Aji tan keni pancabaya punika sané. Nah, patut. Yén awang bener, inggih, pungu pageling inanak puniki, mangda napi antuk nangkep nénten meneng, Ida Walu Nirah jagi magebug wénten mriki. Iya. Aduh. Jagat Aduh. Aji. Sisian banyak yang dirah nyatur buana. Puniki atuh titiang ngiring Naga Lingsir. Ida Dewa menang malu. Iratu makumit dumun ring pamrajan bunut puniki pusakané. Inggih. Alon-alon Aji mangkin madabdab. Duaning walu nakéng dirah nglarang Luh Ngesti Anrangjana. Sakti ring dirah mangkin alon-alon Aji. Titiang dadi ngastiti ring pamrajan dumugi ngamangguhang karahajengan Aji. Mawali, mawali, Déwa. Durus, durus titiang ngimbang. Bang Bapa, ngiring. Lakar bicara ngajak para Déwa. Nggih, ngiring ngajeng gelah. Inggih, jaga. Durus Aji, titiang mangkin lungsur pamit. Titiang, titiang. Duh, dengan suwé to, sing tawang kusur. Ten purun titiang, titiang nampa ring anggan singgih I Ratu. Ngiring, ngiring. Luar biasa. Waduh. Kakangku Walunata dateng kéné. Iya, kasamuakan sira pubrata. Natan anu kaletuk dateng katunduk marikanan ri telengin pangastaran. Ampura titiang ngojah kadi wacanan. Aduh, Mok, Mok Walunata irah, anggan I Ratu. Kemuda dados ngapak-ngapak rauh mriki. Kagubon titiang menawi napi sané durung kapikayun antuk duwé. Saur ira tan panjang singgih sabda muniwara, ulun tiki katalian dening bakti lawalas. Waduh. Kasamuakena juga. Maka pandita brahmana jati. Mabener kadiling pangartika inganika lawaning yaya teka Walunata nira. Kewalunian mangke anu ri petakuan Kakang Brahmana. Yan anu mangkene ulahing Sang Wika. Tan ngamukaken kanang darmaning kawikun, yata anita. Sisya lawan ngranak inganika amanung mikanang pusakane aya di Walunata. Aduh, Déwa Ratu. Ampura titiang ngojah. Iya. Ratu Sang Maraga Brahmana, Empu Baradah, yukti para abiratu. Puniki winaya kadi puniki sané kamal palungguh Ratu. Putra Tudat Mangali, jeg sahasa manung pustakan titiang sané maparab niscaya lingga, nircaya lingga. Uri sampun sida kita mawiaken kanang pusaka mangkana kadiang paramaka satyang temangke. Loh. Nah, mapan pusaka utama suba I Déwa dané ngisi, kéngkén idep I Déwané lautan dini édéngan. Uri. Walunata pingan. Aku pamitan sira Baradah Waniya, pangapit sejatatu. Nanging kamu ngalaraken Darma Weda. Mati-mati wong tak manusa. Yén konyang kéné nyemak, ait lah aja. Nyén lantas nak nangkil setia. Ya, ya, Bang, atuh. Ada paran tepu. Yan memang tuku kita prawira, kita mau perata ngatan. Apa kapuling apa? Antian beda ikan jagat. Ampun sampun kamu berapa? Tampih kenapa dikapikang diri kedua baru kalawan Kali Yuga. Kali Semara Duka. Maka cinanya rup ikan saudara. Ngomel. Mau bener aturan. Nanging yatan sida kubarata angamet sanjatan peh peh penyerah. Uwuk bumi. Sang Aditya. Ya. Walunata nira tan wania ring kapanditan. Apané ulah ta wania ya itu nira. Nah, nah, nah. Sapuniki nggih Sang Brahmana. Riantuk Ni Ratu Paragayan Brahmana sampun madué jati, kémaon titiang tan purun ring linggih Ratu. Menawi wénten sané lianan, jagi sandang centok titiang. Rereh kadi mangkin titiang siaga jagi nandingin kesaktian Palungguh Ratuné. Ma bener. Apan ring endi anu surya mijil tengahing latri. Tuh, inggih. Dija ada unduk Sang Hyang Surya nag di tengah lemeng petengné sing suléh guminé. Yan tan mula pipraya amintonaken kawiakjaman. Tan sida parapta di tengah apan. Ring tengahing latri, walunaté dirahya temakusan. Nah, mapan ada lemah kalawané peteng, yén peteng mula walunaté dirahya kalah-kalah. Mangda Sang Brahmana uning nggih. Mangké kadiang para makusannya dulu ah. Kéngkén jani. Iya. Yan mangkana Ida mangkin ana sarwé taru waringin agung. Yan kita yukti prawira. Yan kita, kita angkatang macanan taru waringin. Apa? Pinaka makusara bantang, yata liujarta lambakan sida, angeseng ikanang taru wadira mangkana. Mangkana. Waringin puniki pinaka anggihan bantang, sira sané prasida ngeseng punika watah kesaktiané mautama. Jani bekal tolih paku yén kula sadan tetuek. Wekan jero lantas anu. Inggih, ada yang parah. Bujang bawah. Pradah! Kéwala, lumihat kena kaya mati. Yan tan sida, yan tan segi kanang taru wadira. Dudu yayu tiki maka marang walu mati. Waris, waris. Ya. Sang Hyang Antara Wisésa. Mulih marikanang panca maha buta, pertiwi apak teja bayu akasa. Wak bajra pangastinu, saksana. Iya. Iya. Tulis saksana. Kewalian mangké anu ri pamintan walu nati nira. Yan sida kita kang nguripi kanang taru wadira, tuhu jati brahmana, weruh ring daging catur weda, weruh anyangkepaken akasa lawaning pertiwi. Ratu Sang Brahmana sampun aksi. Padem puniki gegeseng bainginé, yén Ratu prasida ngurip sejati mula, yukti Ratu tosen Sang Brahmana utama punika pinunas titiang. Walu mati. Iya, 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 lumingat mangsi sira marata wiparaya. Mangdana api tatat. Itu mangsa. Sang Hyang Siwa Siwa dan kelawan. Iya, tolong ingat mati. Mulih, mulih, mulih. Ada yang parat, ada yang parat. Sapunapi, sapunapi, mangké sampun ngalih. Duh, parat nyan, parat. Iya. Yukti, parat nyan, Iratu kadi mangké. Iya, ya, mangké. Ira Empu Baradah, di bayu angesep, kota Bali. Iya. Nah, yayan samangkana mangké kita piprayo, angeseng kana taru niru, yayu tiki walu ratu piprayo kanguripi. Samangkana. Angapa Sabar ri karang geni, harus karang. Sengah-sengah puniki beringin. Ada yang mana? Sapunapi, sapunapi. Ya, sapunapi, sapunapi. Bel. Ayo, teke-teke, baru dan nyanan tenang. Walu tontona kena kaya mangkin. Yan tan sida walu nata anguripaken ikanang taruhanira, dudu ngelaraken ikanang pangiwan Luh Nistiana Rangga. Lumaris, lumaris. Ayo kita. Dari, dari. Oh, wajero pangastuti. Bisa menapi, Ratu? Ada yang parah. Sida tan sida urip. Aduh. Iya. Lu sengok. Sengok ayu bingin neraka. Dadi lipi walu natinira ri sastraning utpeti lawanian siki. Gila. Sisu sampun pelih, anu-anu, mato-mato kata. Aduh. Aduh. Mangke yan tan sida, ya walu. Wanguripaken ikanang taruna, tuhu cica paradnyan duka. Kewala tulihaken kaya mangke. Suwadayu wijastu satya nanga kawir bujeng dinuta. Hadi. Ya. Ya. Nyelempok, nyelempok. Adi yang parah. Dadi ulung macepol kénkén. Sida tan sida, anguripaken tenang arwani. Sapunapi, sapunapi. Semua kena katon ulun risa. Waduh. Oranten kubara kemana? Kasur jatine ane ayu teki walu natinira kalawan. Inggih, adi Sang Brahmana. Tamangan buka jani, alah, alah, andake buka pok. Sing sida, sing sida ben mok nanding kesaktian Sang Brahmana. Yan tuhu kita menget tunggal asana kelawan walu nate. Nah, nah, yen wantah kari Dewa eling, pasemetonan marep teken mok adi mangkin. Luh, pada wata kena. Pada wata kena. Malan yaya tiki walu nate nirah Dewa Brahmana. Pangidih mohoke bancut. Bancut urip mohoke. Pang prasida anake buka mok sing nu di jagat. Kakang Walung Nate pingane. Dadi mabalik tiang urip nyupat nakan. Yen ada kayun moho kal dadi ngelungguh. Pang prasida mik adan moho dini di jagate. Dan ken-ken ben mai di rasanun ngelungguh. Kan pedah sekadi toya. Aduh, lantas kemot. Yen inar kamayan yang ngoyo kata. Tau anggon kita. Konyak, para banyak manat, aswan, ada. Luwih. Ayo main kene lah. Mawali, mawali, kok kan itu. Menati manusia sejati, kowe mani. Mangda eling sajeroning pikayun. Wah, kadi mangkin titiang pinaka mapaungu ing angkan, wah, kadi punika yen, wah. Apa ya? Oh, mintu pangelukat ya, tiki walu ratu. Tutur bang Brahmana. Apa ni ayu tiki walu natin dirah tan weruh? Tan aminta tutur lawan sira Sang Lumangka Brahmana. Kalenian mangké mangkéné nah. Yan tuhu kita digdaya marwénten ring rananggana. Menawa kita nu anulad ri lampah sira Begawan Rena. Begawan biasa, amadeg senapati, tumuten marwénten ring rananggana. Enak. Yan tuhu kita ksatria brahmana kawir bujeng. Wah, antekakena. Apa panadi-adi tiki malu nanti kira. Yan tan sida ngrebaken di kandang lemah tulis. Ngiring, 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 ngiring. Apa? Iki titiang. Mangda nénten akéh, banyak-banyak akéh puniki grubug. Wénten sané sakit padem dalam wénten. Pinih becik. Patih duéné malih jebos titiang jagi muningayang ring banyak dué pada medal. Ngiring, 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 ngiring.